أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mari bersama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan dan kurniaan yang Allah berikan ke atas kita berupa rezeki, pertemuan, kenikmatan-kenikmatan yang lain yang Allah berikan ke atas kita. Dan semua itu harus kita syukuri dengan sebanyak-banyaknya atas kurniaan yang tidak terhingga oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan kita senantiasa meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah. Namun demikian tuan-tuan, apabila kita menyebutkan tentang iman, iman ini merupakan hal yang sangat mudah ya, untuk kita ungkapkan. Saya beriman, kita beriman, kita di antara orang-orang yang beriman. Tetapi bagaimana bentuk orang-orang yang beriman? Seperti mana yang diungkapkan oleh Al-Juri ketika dia mengistilahkan tentang iman. Babul qawli bi anna al-iman tasdiqu bil qalbi wa iqraru bil lisan wa amalun bil jawarih. Dia mengatakan bab perkataan bahawa iman adalah pembenaran dengan hati kita. Wa iqraru bil lisan, dan kita ikrarkan dengan lisan kita, seperti mana ucapan yang kita ungkapkan ketika orang kita masuk Islam, pasti asyhadu an la ilaha illallah, mengucap dua kalimah syahadah. Kemudian wa amalun bil jawarih, dan kita tunjukkan dengan pengamalan anggota badan kita. Sehingga dia menyebutkan la yakunu mu'minan, seseorang itu tidak menjadi mukmin agalak kira disebut mukmin, ulun yang beriman, illa an tajtami'u, sehingga ya, bergumpul padanya fihi hazihil khisali thalath, sehingga bergumpul tiga perkara ini tuan-tuan. Apa tadi? Ya, tasdiqu bil qalbi, ada pembenaran di dalam diri kita tentang sesuatu yang kita imani. Contohnya kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengatakan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam hati kita. Kemudian dia mengatakan wa iqraru bil lisan, boleh kita mengucapkan, setiap orang boleh mengatakan beriman aku kepada Allah, percaya aku kepada Allah. Tetapi yang ketiga ini tuan-tuan, wa amalun bil jawarih, untuk kita tunjukkan dengan amalan anggota badan. Dia yang mina ulul fail. Di sini kita banyak gagal ketika untuk menunjukkan bentuk keimanan kita atas sesuatu yang wajib untuk kita imani. Ketika mana kita mengatakan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dengan amal anggota badan kita terhadap pengakuan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Ketika diperintahkan kepada kita oleh Allah untuk menegakkan sesuatu yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Contohnya yang paling dekat kepada kita, salat. Bagaimana bentuk pelaksanaan kita terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala? Ketika kita mengatakan kita beriman kepada malaikat-malaikat Allah, pada hadis yang kedua dulu kita mempelajari tentang iman. Apakah kita menunjukkan bahawa kita betul-betul mengimani seperti mana yang disebutkan, yang diikrarkan oleh lisan kita? Di kiri kanan kita ada yang mencatat. Apakah di dalam pengamalan harian kita seperti mana orang yang meyakini ada malaikat yang mencatat amal kebaikan dan keburukan di kiri kanan kita? Dan inilah disebutkan oleh Al-Juri, tidak disebut ya, beriman seseorang itu sehingga berkumpul padanya tiga perkara ini. Walaupun demikian tuan-tuan, akalaklah terlalu besi ulun asmiyang, jadi pun telah pernah membahas ulun yang asmiyang ketika mah saya boleh pisi terlalu, kalau kita pisi kapir nak aznyam lah, ketika mah terlalu pisi saya keluar. Ulun yang asmiyang mungkin kerana semalas telepon akalak pesisa, pengak kapir sana boleh ya, pasal agalak isa pun au qanah la sira pesi declare
Oh, alah kau mestinya lawalong. Contohnya lakinah tuan-tuan. Maknanya tuan-tuan dan rahmati Allah, ya. Atas apa yang Allah ujikan kepada kita, atas apa yang Allah berikan kepada kita berupa kenikmatan, mudah-mudahan kita senantiasa mempertingkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambah meyakinkan, kita tambah yakin dengan keimanan kita terhadap sesuatu yang wajib, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengimani. Kemudian yang keduanya tuan-tuan, salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, baginda seluruhnya, dan senantiasa yang kita berharap seperti mana yang selalu saya kongsikan kepada tuan-tuan, mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang yang senantiasa berjalan di atas sunnah yang digariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, dan orang-orang yang berjalan di atas landasan tersebut. Amin Allahumma amin. Yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, yang berusaha, ayahanda Tuan Pengerusi, hadirin muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Jadi sebelum kita masuk kepada kitab ini, yang pertamanya ingin saya merakamkan jutaan terima kasih, ya, atas kepercayaan barisan ahli jawatan kuasa, jemaah sekalian juga. Mungkin dalam sampai bertahun lah, mungkin dalam 2 tahun ataupun kurang lebih lah, jangan lebih bertahun kebersamaan kita. Dan sebenarnya kalamnya adalah mungkin kalam terakhir lah apa bersama sekali tuan-tuan untuk kuliah hadis kita. Oleh kerana itu saya sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih atas kepercayaan tersebut. Bukan sayang kerana nyam tuan-tuan gig metak yang telah pelajari yang kita rintis semenjak 2 tahun yang lalu, tetapi keadaan waktu atas tugas yang menyebabkan saya tidak dapat memberikan komitmen. Kalau nak mujuk komitmen gig jukat. Tapi walau bagaimanapun mungkin selagi jawatan kuasa maksudnya agak muka lu gemati, insya-Allah lah. Kalau akan buku kesempatan waktu saya akan hadir lah, ya, selagi belum ada orang yang replace. Kalau pengak muka insya-Allah akan berundur lah insya-Allah, ya. Walaupun wat kerana nyam baru sampai hadis yang nombor supik tuan-tuan. Dan insya-Allah kalau biak pun agak ada semua supik. Jadi mudah-mudahan apa nama ni kalau lagi pesinlah. Demikianlah kesepakatannya tuan-tuan. Selagi agak muka gatik insya-Allah, kalau jukat aku akan jukat, kalau jukat muka masa jukat insya-Allah akan jukat, ya. Mungkin demikian, ya. Dan oleh kerana hal yang demikian, jadi saya memohon izin, ya, memohon maaf atas segala kekurangan sepanjang saya berkongsi dengan tuan-tuan berkaitan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Tapi seperti mana bukanlah penutup ya. Selagi agak muqniyah insya-Allah kalau mau waktu aku jukat, ya. Dan pada malam ini insya-Allah kita akan sambung kembali hadis kita. Oleh kerana lama tuan-tuan, saya akan ulang balik hadis yang ke-9 ini, memilih yang mudah dan meninggalkan yang susah. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlakal ladzina min qablikum katharahu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rawahu Bukhari wa Muslim. Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang kularang jauhilah, dan apa yang kuperintahkan laksanakanlah semampu kamu. Sesungguhnya yang membinasakan umat-umat sebelum kamu adalah banyak bertanya dan berselisih dengan nabi mereka. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan berkaitan dengan siapa yang meriwayatkan perawi hadis ini tuan-tuan telah kita bincang pada pertemuan yang terdahulu, yaitu berkaitan dengan siapa itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang banyak meriwayatkan hadis.
Dan insya-Allah pada malam ini kita akan melihat kepada fiqhul hadis ataupun pemahaman kita tentang hadis ini ataupun kandungan berkaitan dengan hadis ini. Yang pertama adalah apa yang aku larang maka jauhilah. Larangan dalam Al-Quran maupun sunnah mempunyai berbagai pengertian. Namun demikian kesemuanya mengacu pada dua hal, yaitu haram dan makruh. Maka ini yang dijelaskan oleh Syekh di sini, yang harus kita fahami berkaitan dengan hadis ini. Dia menyebutkan bahawa larangan Allah Subhanahu wa taala itu meliputi, tidak lepas daripada dua perkara ini. Yang pertama, sama ada hal itu haram ataupun hal itu makruh, maka itu termasuk di dalam larangan Allah Subhanahu wa taala, yang digunakan, bagaimana Allah menggunakan dengan sirah nahi, yaitu melalui ayat-ayat yang bersifat larangan mutlak daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kenapa tuan-tuan? Kerana agar amalan tersebut dijauhi ataupun ditinggalkan oleh kita. Meskipun makruh, makruh lalu hal akan telah selalu si Zainah. Nana hukumnya makruh, perukuk. Makruh, kalau dalam kalak ni bak lebih perukuk lah. Utong atau perukuk. Kalak tapi si Zainah lebih perukuk buat tuan-tuan. Kalau tu cerita rukuk memang lebih perukuk memang. Malah kalau pesi perukuk dalam. Jukat ustaz tiap pesi perukuk. Jukat ustaz tiap pesi perukuk. Bam sembah lah gayanya makruh. Jadi makruh itu tuan-tuan, ya, termasuk dalam hal yang mesti kita jauhi, hal yang mesti kita tinggalkan. Ya, itu pengertian yang harus untuk kita ketahui. Kemudian berkaitan dengan larangan ini tuan-tuan disebutkan oleh Syekh di sini. Larangan yang sifatnya haram, ini yang pertama, adalah perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai dalil yang menunjukkan bahawa perbuatan tersebut haram. Jika perbuatan ini dilanggar, maka akan dihukum dengan hukuman yang setimpal sesuai dengan ketentuan syarak, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi ini yang pertama. Kita ingin melihat yang pertama, kan ada dua tadi, muqabbah. Pertama, larangan yang sifatnya haram. Maka kita melihat yang pertama, nanti yang kita akan melihat yang kedua, yaitu larangan yang sifatnya makruh. Dan larangan yang sifatnya haram ini tuan-tuan, apa yang disebutkan sebagai haram? Haram adalah sesuatu yang ditegah. Haram adalah sesuatu yang tidak dibenarkan untuk kita melakukannya. Dan ada juga istilah menyebutkan sebagai mahzur ataupun disebutkan sebagai mamnu', sesuatu yang terlarang, sesuatu yang dicegah ataupun ditegah untuk kita melakukannya. Maka itu adalah pengertian berkaitan dengan haram. Kemudian secara istilah, haram bermaksud sesuatu perkara yang dituntut oleh syarak agar ia ditinggalkan secara tegas. Jangankan yang haram tuan-tuan, jangankan yang makruh, yang haram, jangankan yang haram, yang makruh sahaja Allah Subhanahu wa taala minta untuk kita tinggalkan. Maka disitulah nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertakwa atau tuan-tuan pada bab kita meninggalkan sesuatu yang tidak disukai oleh Allah dan Rasulnya. Walaupun ia seboleh, walaupun ia seboleh artinya alung kalak nupuk, tetapi di situ nilai takwa kita. Maknanya kalau perkara yang tidak disukai, tidak jatuh kepada haram, kita tinggalkan, maka nampak ya ia bertakwa. Selalu terpesi, ya. Hendaklah kita khatib terpesi, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meninggalkan segala sesuatu yang ditegah, segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya ukuran takwa kita berdasarkan walaupun perkara itu ringan nampaknya, tetapi orang yang bertakwa mereka akan meninggalkan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah pengertian seperti mana yang disepakati oleh jumhur ulama. Dan pada pendapat yang pertama ini tuan-tuan, mereka tidak membezakan, ulama tidak membezakan perkara-perkara yang haram yang telah dilarang secara tegas oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak membezakan mereka tuan-tuan. Sama ada larangan tersebut menerusi dalil-dalil yang qat'i, dalil-dalil yang jelas, maupun
melalui dalil-dalil yang berstatus zanni seperti mana hadis ahad misalnya. Maknanya dua ini. Maknanya jumhur ulama menyebutkan itulah perkara yang wajib untuk kita tinggalkan. Sama ada itu ada pada dalil yang qat'i, yang sudah jelas. Alaka zina, nanti kita tengok contohnya. Ataupun dalil-dalil yang sifatnya zanni. Ya. Laka hadis ahad. Ya, sebelum ini kita melihat berkaitan dengan hadis mutawatir. Saya menyebut sedikit berkaitan dengan hadis mutawatir yang diriwayatkan oleh mina ulun. Ya. Tetapi hadis ahad, tuan-tuan, hadis-hadis yang berstatus zanni. Hadis-hadis yang mana tidak sampai statusnya kepada tingkatan mutawatir, maka ia disebut sebagai hadis ahad. Dan kebanyakan hadis mutawatir adalah hadis yang sahih. Hadis mutawatir itu semuanya hadis yang sahih. Tetapi hadis ahad itu tidak semuanya dhaif, tidak semuanya mungkar. Ada juga hadis ahad ini statusnya sahih, statusnya hasan. Maknanya apabila kita jumpa hadis ahad terus terulang, bolehlah. Ya, sebab mukok kadangnya akan mencapai ya kepada tingkat sahih ataupun hasan. Ya. Tetapi kebanyakan hadis-hadis yang diriwayatkan daripada junjungan Nabi kita Muhammad SAW disebutkan lebih daripada 90% itu adalah terdiri daripada hadis ahad. Maknanya jimi' ya, hadis-hadis yang mutawatir. Sebab ini baru angyak talauqa'a setelah dunia internet, setelah dunia cepatnya dunia bergerak baru tu selama iyak laka salam telau niyak nah je dah hadis puasa yang tahu laqiyak ganjaran. Rupanya hadis ya baru terus sadar. Itu termasuk dalam hadis-hadis ahad. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, kemudian kita kembali kepada definisi haram tadi ya. Sementara haram menurut pendapat ulama Hanafiyah. Jadi mereka membezakan di kalangan ulama Hanafiyah, mereka membezakan antara haram yang disebutkan di dalam dalil-dalil yang qat'i. Seperti mana Al-Quran tadi. Jadi ada perbezaan. Adapun yang disebut haram oleh ulama-ulama Hanafiyah adalah perkara-perkara yang secara tegas disebutkan di dalam dalil-dalil Al-Quran, dalil-dalil qat'i yang sudah jelas. Memang laka bakas haram, memang kau selisihlah. Asau haram, memang kau selisihlah haram. Akan tetapi mereka mengatakan sementara perkara-perkara yang haram yang terkandung dalam dalil yang berstatus zon, seperti mana pada hadis ahad tadi, maka itu tidak dianggap sebagai haram, maka itu dianggap sebagai masih my status makruh yang disebutkan sebagai makruh tahrim. Maka belum sampai jatuh kepada haram, hanya makruh tahrim. Tapi makruh tahrim pun pengabat, tuan-tuan. Apa yang disebutkan sebagai makruh tahrim adalah perkara yang dituntut oleh syarak agar ditinggalkan dengan tuntutan yang tegas. Maknanya jimi' alum ge haram. Jadi ulama Hanafiyah berbeza dengan jumhur ulama berkaitan dengan apa yang disebutkan sebagai haram tersebut. Boleh faham tuan-tuan? Maknanya kalau jelas dalilnya Al-Quran secara qat'i, maka itu disebutkan sebagai haram. Jika dalil itu bersifat zanni, maka tidak jatuh kepada haram meskipun ada pada dalil yang zanni, maka itu dianggap sebagai makruh tahrim. Maknanya perkara yang seboleh-bolehnya ya, oleh syarak dituntut untuk kita menjauhi, untuk kita meninggalkannya. Maknanya agak-agak tu menjadi haram. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, sebenarnya kalau kita bercerita tentang dalil qat'i, dalil zanni, dia ada pembahasan yang lain, tuan-tuan. Tetapi saya tidak sentuh terperinci tentang itu. Ini sebagai contoh ya, untuk kita memahami berkaitan dengan larangan Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian nanti tuan-tuan baru kita akan menyentuh ya, pada perkara yang kedua nanti, poin yang kedua nanti baru kita akan menyentuh tentang makruh. Jadi makruh pun ada pembahagiannya. Jadi contoh adalah dalil qat'i adalah seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma
jazaa'a bima kasaba. Itu tu jelas ya. Nakalan minallah. Pencuri laki-laki dan pencuri perempuan, maka potonglah tangan keduanya. Dan ini merupakan antara dalil yang qat'i. Dalil yang qat'i. Contohnya, maknanya maksudnya dalil yang qat'i ini maknanya tidak ada ruang, ya, tidak ada kemungkinan untuk ditakwil, ya, untuk dipalingkan daripada maksud asalnya. Maka itu disebutkan sebagai dalil yang qat'i. Maknanya akan diubah. Memang zawinah. Maka dalil potong tangan untuk orang yang mencuri, maknanya sesuatu yang tidak dapat ditakwilkan itu diubah dengan kepada maksud yang lain. Memang jelas, ya, apabila dia mencuri. Cumanya nanti ada pembahasannya, ju'imbah lakenah semuanya kau, itu kerja hakim yang untuk menilai. Ini sekedar contoh kepada kita apa yang disebutkan sebagai dalil qat'i. Kemudian berkaitan dengan haram ini pula terbahagi kepada dua bahagian. Yang pertama, haram yang disebutkan sebagai haram li zatihi. Yang kedua disebutkan sebagai haram li ghairihi. Apa yang disebutkan sebagai haram li zatihi yaitu merujuk kepada perkara yang diharamkan pada asalnya, ya, kerana ia boleh memberikan kesan buruk secara total ataupun kesan buruk daripada perkara tersebut sehingga diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala lebih banyak daripada kebaikannya. Mau tidak mahu tuan-tuan, saya mengambil contoh berkaitan dengan arak. Mau lah. Jadi arak itu termasuk di dalam perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam haram li zatihi. Ya, karena lebih banyak memberikan kemudaratan kepada manusia, lebih banyak memberikan perkara-perkara yang negatif daripada kebaikan. Bahkan ulama mengatakan, ada yang mengatakan tidak ada baiknya pada arak tersebut. Sebab dia mulung bahawa arak ni sesuatu yang sangat jahat. Bahkan mereka kata tidak ada baik au qawnu dzak pun mai arak. Ya. Dan kalau kita melihat kesan buruknya arak sehingga diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dia akan menyebabkan seseorang itu hilang kewarasan ataupun hilang akal. Kalau bisa pengazang aja enak disik tuan-tuan. Kalau bisa akak sampai tahap mabuk, pengazang aja enak disik. Gi ikannya kah? Tu. Kalau orang percaya cobalah. Gi rui aja. Salam. Lu dah cerita salam. Maknanya hilang kewarasan kita. Gi ikannya kah? Galong-galong selang parit. Mun terlalu biasa kalak tu terlalu galong-galong. Kalak mezak kayak anak. Tapi kalau pengak ni ya memang aku mezak dong. Au qaunah la sira au qaqa mezak dong. Itu hilang kewarasan, hilang akal kita. Apa lagi? Ya. Sehingga kadang-kadang ulun pasti isai nah. Mesti menak kau mabuk ni saya nah. Abeli semelium yan. Ai saya mabuk. Kalau nak pun. Lagi nah lah tuan-tuan ya. Sebab kewarasan sudah hilang. Saya tidak menyentuh siapa-siapa dan tidak menyentuh mana-mana tuan-tuan, sekedar ya contoh kepada kita. Ya, kemudian keburukan arak tersebut akan menyebabkan ketagihan kepada orang yang meminumnya, ketagih walaupun aznyam. Wallahi memang pernah meman tuan-tuan, memang tak. Tapi dia selalu bersih pahit. Wallahu alam lah. Lu berjaga. Cuma dia orang ketika jumule yang halal. Ana pejob mai talam masa dalam disi. Alam disi pejob mai talam. Akan bebel kena tunyam majelah. Kira punya pahitnya. Inal. Wallah tuan-tuan, aku memang pernah meman. Jadi saya pernah merasa tahu lahnya merasanya pahit kata mes wallahu alam ya. Itu merupakan hal sedap pun. Tapi kadang-kadang ulun cuba gi mulung semeseng ya. Semeseng sebenarnya ibu nulung. semeseng lah. Ya. Kemudian akan mencetuskan perbalahan. Coba terpingan san mabuk mesti minaknya gi berdalau. Atas faktor yang pertama tadi sebab kewarasan, sebab akal sudah tidak ada. Akal itu tidak dapat mengontrol diri kita sehingga tidak muncul kebaikan. Akan menyebabkan pergaduhan, akan menyebabkan
perkelahian. Minatnya lekinah lah. Kalau sebarang berkaup tuan-tuan. Kalau jabai pengamila, kalau sebarang berkaup. Ya. Dan ada juga orang mengatakan mungkin sedikit ada kebaikan padanya. Seperti mana untuk memanaskan badan. Ini mungkin kebaikan sedikit lah. Tapi biasa salam lah selalunya. Ya. San menganak, jimat di nahnya kanya ya. Jimat di sarah, nah tahu. Nama tanah ya berat tu, jadi subak jimi. Ya. Habis menasalam. Itu kalaupun ada kebaikan, hanya sedikit sahaja kebaikan yang ada padanya. Dan oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala mengharamkan kepada arak. Dan keburukan yang lain tuan-tuan, arak ini adalah sesuatu yang membazir, terutama kalau subak tuak. Tuak biasanya aku ingat mai asrama salam ketika salam sekolah. San subak nah, tukak-tukak pula. Gua keluar gua, nasi gua keluar gua. Maknanya itu merupakan pembaziran. Yang betul lebih RM10, yang betul nah mahal. Tetapi ini merupakan satu bentuk pembaziran. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Ya, sesungguhnya ya, membazir itu merupakan sahabat kawan kepada syaitan. Air itu saja sudah pisinya taniak syaitan. Maknanya pembaziran itu merupakan sahabat kepada syaitan. Bertipak-tipak lah tuan-tuan. Dan oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala antara sebab ya, Allah mengharamkan arak. Dan ini merupakan bentuk pengharaman yang secara zatnya, li zatihi, ya, bentuk pengharaman yang pertama oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bentuk yang kedua, tinggal beberapa minit lagi tuan-tuan. Haram yang disebutkan haram li ghairihi, yaitu haram para perkara yang asalnya itu halal. Kerana ia memiliki kebaikan dan itu lebih banyak kebaikan berbanding dengan keburukan dan bahkan mungkin tidak ada keburukan padanya. Maka asalnya itu haram, halal. Namun jatuh kepada hukum haram bagi perkara tersebut apabila ya, sesuatu sebab luaran yang menyebabkan ia menjadi haram, bukan pada perkara tersebut tadi. Asalnya adalah halal, yang luaran yang menyebabkan dia menjadi haram. Contohnya tuan-tuan, apabila kita menyebutkan tentang transaksi ataupun berjual beli. Berjual beli hukumnya harus. Kau mulai kerupuk, kau mulai nyen, itu harus. Tetapi yang harus ini boleh menjadi haram, yang termasuk dalam haram li ghairihi. Bagaimana dia boleh jatuh kepada haram tuan-tuan? Contohnya apabila kita berjual beli ketika azan untuk solat Jumaat, dia boleh jatuh kepada haram tuan-tuan. Sebab ina mai Mekah dia cerita sira kalau apa nak jukat untuk selalu pagi jukat. Kalau untuk sembahyang kan lelaknya. Lelak laki dalam kedai. Legal maupun masjid, ya. Itu contoh yang baik kepada kita. Maka hukum jual beli adalah harus, tetapi dia boleh jatuh kepada haram apabila dilaungkan azan. Tetapi ulama membahas azan yang mana jual beli tersebut boleh jatuh kepada haram. Maka jatuh kepada haram urusan jual beli tersebut pada azan yang kedua. Dan inilah azan yang ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Bilal dia naik ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah berada di atas mimbar untuk berkhutbah. Maka pada saat tersebut andai kata berlaku jual beli, maka dia termasuk dalam transaksi ataupun jual beli yang haram. Sebab dulu tuan-tuan, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu azan ketika solat Jumaat itu hanya satu saja. Azan yang kedua itu tuan-tuan. Bila wujudnya azan yang pertama, yang mewujudkan azan yang pertama pada zaman Khalifah Uthman. Sebab pada saat itu umat Islam telah kian banyak, mungkin atas dasar tersebut untuk menandakan telah masuk waktu, maka ada azan yang pertama. Tetapi hakikatnya pada zaman Rasulullah SAW, azan itu adalah azan yang kedua ketika Rasulullah SAW sudah berada di mimbar pengasedia agak khutbah, ya. Kemudian saya ringkaskan tuan-tuan, kemudian termasuk dalam contoh-contoh yang disebutkan sebagai haram li ghairihi adalah termasuklah meminang
anak dara orang. Itu termasuk dalam perkara yang harus tetapi boleh jatuh kepada haram li ghairihi. Bagaimana ketika kita meminang yang sudah menjadi tunangan orang lain? Hati-hati tuan-tuan, sebab inilah baik Islam muka adat merisik lah mana taman bunga di taman sudah ada yang punya ke tidak. Kalau tidak ada, kami ingin memetiknya. Al-qinah bisalam. Demikian. Indahnya budi pekerti orang dulu-dulu tuan-tuan. Namun berkaitan dengan keharaman meminang, keharaman mengahwini, menikahi tunang orang, jadi ulama ada berbeza pendapat berkaitan dengannya. Ada yang menyebutkan boleh, sebab dikira sah itu apabila pengak akad, pengak nenyuk agam, pengak deal, maka itu dikira sah. Tetapi ulama berbeza pendapat. Walaupun di kalangan ulama termasuk ulama Syafi'i dia menyebutkan tidaklah jatuh kepada haram. Tetapi sebagai manusia nasembah nyam tebak. Kalau anu tebak kena cau sira, kalau anu tebak anu niman anu pengak ada pasang tebak, pengak ada pagar megit jera. Mumang atau suka kamu mumang. Mau kalak tenimak tebak pergi sana panggajah. Ya minalah nyam kena sira. Demikian juga orang lain tuan-tuan. Saya itu indahnya Islam mengajarkan kepada kita akhlak yang baik. Itu termasuk dalam akhlak yang baik. Maknanya kalau pengak ada pagar sira, duklah kacau. Walaupun istilah bebakan agalak nenyuk agam alum kalak apa halah, tapi kita menjaga hati perasaan orang lain seperti mana kita juga ingin agar orang menjaga hati kita. Tuan-tuan dan kasihi dan terahmati Allah, aku rasa cukup lah pengak isyak pun pengak dipasak. Mudah-mudahan dengan yang sedikit ini akan bermanfaat kepada kita, dan insya-Allah kalau mau kesempatan, kalau agak lama gati kita akan sambung kepada yang disebutkan sebagai makruh. Baru kita termasuk nanti berkaitan berbincang dengan makruh yang dua jenis makruh ini Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.